Hello, dam maw Zomi? Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni Nokha ni 26, Nilaini, November 26, 2025. Kalkhat sung national le international thuthangte pawlkhat genkikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, kitelpi vai nawngkaisak cih thu tawh a kiman mimal 100 kim pha. Sangkah ding sang naupangte mekhiatna lai kisam ding cih thu UEC in gen lo. KK Park ah online pan mi khem nasemte ahi Japan-te om lai. America te Scam Center Strike Force tungah SAC in muanmawhna nei. Grade 5, Grade 9 le Grade 11 te kumpi laivuan om kik ding. Mandalay ah kelkhawina huang a katna hangin inn giat kangtum. Tulaitak SAC te makaihna tawh a kibawl ding ahi kitelpi nawngkaisak cih thulu tawh a kiman mimal 100 kim phata hi ci-in reporter te suahsakna tungtawnin kithei hi. Hih kitelpi ah a kihel ding ahi party tuamtuamte a kinawngkaisak theih loh nadingin vaipuak late in August kipat panin a mat tohtoh uh ahi hi. Hih kitelpi tawh kisai gamtatna tawh ahi a, kampauna tawh ahi zongin nawngkaisakna khat peuhpeuh a bawl a kuamah peuh thu kinei ding hi cih Central Committee Chairman, Union Minister of Home Affairs, Lieutenant General Tun Tun Naing in pulakna nei hi. Bago Region, Oktwin Township ah kitelpi tawh kisai vaipuak a la zum nasem hu khat a vote zong November 18 in zum kitun hi. Bago Region, Shwegyin Township ah zong kitelpi ah vaipuak a la ahi Daw Amar Singh Tem tawh a dawtpa zong November 14 in kiman hi cih zong pulak beh hi. Kitelpi a nawngkaisakte sihdan zong kipia thei hi cih July kha a pulak khiat ni uh pan October 29 dong thukhun Article 40 tungtawnin pasal 83 le numei nga a kigawm 88 kiman hi cih Minister of Home Affairs in October 31 in Naypyidaw ah a kibawl thukikupna ah pulakna nei hi. Tukim nai tengin university le college sang naupangte in me a makhiatna laite uh a sangtek vua kisam ding ci-in thuging tuamtuam a omna tungtawnin UEC in tua tawh kisai pulakna bangmah om lo cih dawnkikna nei uh hi. Yangon a teng innkuan lai nei khat in Irrawaddy Maubin Technology University ah sang a kah nop le me makhiatna lai lakin sang ki-ap thei bek ding hi ci-in sang pawlkhat genna a za pawlkhat in UEC tungah a dotna uh zong om hi. Mon State sunga om university khat ah sang naupangte in November 17 pan 21 kikal me a khiat khit uh ciang a me piakna lai uh sangah ap kik ding cih sang lam pan a pulakna uh zong om hi. Tua tawh kisai Yangon University sang naupang khat in kizawhthawh vai lua le ei thukimna om loin hih dan thu pen a nunga thunei khat om ding hi cih pulak hi. Ahi zongin UEC member khat in hih thute tawh kisai UEC in bangmah laisuahna om loin a man lo thu hi ci-in zong gen hi. Kitelpi masa December 28 ah sang naupangte sang kah ding uh ahih manin November 17 pan 21 kikal me makhiat thei ding uh hi ci UEC in November ni 10 in tangko khin hi. Online tung pan mi a khem ahi Japan-te beisiangsak ding ci-in SAC le Kayin gamgi kem thautawi kipawlna BGF te pangkhawmin KK Park sunga om inn le lo tampite nisim susia uh himah le November 19 dong tua sunga nasem gamdang mite om lai hi cih gamgi a om thupuakte in pulakkhia uh hi. KK Park pan a taikhia gamdang mi 30 valte November 19 in Taungin mitkan a om vaimim lote kantanin Thai gam lam a manawh uh mipiten mu uh hi. Tua taikhiate Thai palikte in gam sung vilin a vak laitak un mankha uh a, mimal 39 pha in pasal 34 le numei nga ahi hi. Gamgi a om thupuakte genna ah November 18 nitak lamin nidang sang a nasia zaw in bom puahkhapna le a ging tuamtuam kiza in lei thum liang ahih manin a sunga om laite a taikhia hi ding uh hi ci-in gen uh hi. AA phak pen Kayin State Myawaddy Township pan tai 7 a gamlatna Methota Li yua le Ngincim Nyayuang kikalah eka 500 kim a zai huangpi khat hi a, Sente makaihna tawh AA1 pan AA6 kici zong guk a om ahi hi. SAC in October 22 pan kipanin site nih le site thum a om innpite nisim phialin a susia toto hi a, General Min Aung Hlaing in zong a bei dongin kisem ding cih pulak khia hi. Hih tawh kisai BGF tawh kinai thupuak khat in site thum sunga om mipite pen SAC in a thahte uh teci a beisak nading bekin a hahsiang hi a, a dangte bangmah ci loin a sunga nasem gamdang mite zong pusuak lo uh ci hi. KK Park sunga nasem gamdang mite naleng hemkhia gai zo loin a taikhia cih khawng om lai ahih manin SAC in muibun takin sem gai zo nai lo cih kilang mahmah ci-in mipite in gen uh hi. America in Scam Center Strike Force a kici online tung panin mi khemte beisiangsak ding nasepna ah selsim thu om ding hi ci-in SAC thugenkhuan a nei General Zaw Min Tun in pulak khia hi. America in Myanmar, Laos, Cambodia le Southeast Asia gamteng ah online tung pan mi khemte le a nunga thuneite khempeuh kankhia in thu bawl ding cih ngimna tawh SCSF a phuankhia hi ci-in November 12 in tangko uh hi. Hih SCSF ah America pan Attorney General's Office, Federal Bureau of Investigation, FBI, Secret Service le Department of Justice Criminal Division te in vaipuak la uh hi. Grade 5, Grade 9 le Grade 11 te a vekpi in awng gai nawn loin kumpi laivuan i cih a awng a kia om kik ta ding hi cih pilna lam vaisaite in pulakna nei uh hi. Bang hun pan hih thukhun kipan ding cih pen Ministry of Education in kician takin pulak lian nai lo hi. Hih bangin a kigelna pen lai thei takpi le lai hanciam takpite bek awng ding a, a kiate in zong hong hanciam zaw ding uh hi. Tua banah hih thukhun pen sangnaupangte nu le pate le sia siamahte in zong thukimpih uh hi ci-in pulakna nei uh hi. Mandalay khuapi Amarapura Township Bong-u khua ah November 18 zingsang tung nai 2 le minit 5 kim in kelkhawina huang a katna huhau in inn giat kang hi. Kelte thothak loh nading meivakna pan kipan hi dingin ki-ummawh a, zingsang nai 3 le minit 2 kim in mei phelh zo uh hi. Hih meikatna hangin a liam a bai kuamah om lo a, kel li si hi. Hih meikatna thupaizia tawh kisai Zoom ah thu ka bawl laitak uh hi ci-in meiphelh zum pan vaipuak neite in pulakna nei uh hi. Lungdam, kei ka min Sian Zunzun hi.